Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore kawan-kawan dimanapun berada. Semoga sejahtera dan selalu bahagia. Sukses selalu untuk anda semuanya ya. Masih bersama saya Budi Eko Kalbar. 2 hari naik sudah. Masih ada kendala di sini. Ini para orang kampung melihat kondisi saat ini. Ini oli dan ini solar. Dan saat ini kawan kita ada yang lagi tumbang, membawa material mesin untuk PT Buana Masa Metalindo. Kondisi saat ini barang-barang yang sudah diamankan. Barang-barang yang sudah diamankan. Sisa 1 mesin yang belum diamankan. Ini Bapak operator kita. Pak, licin Pak. Ada lagi nggak Dar? Apa? Untung aja kepalamu rambut tuh. Gimana? Ah, Rungkat. rungkat. Kondisinya semua sedang menanti ini barang-barangnya. Terjadinya jam berapa nih tadi Pak? Jadi kita jam 12 Pak. Jam 12 ya? Oh pas jam 12 Pak ya? Ini termasuk barang-barangnya. Nggak hujan lah. Sudah diamankan. Mas di atas nggak hujan. Sudah diamankan. Hujan. Ya. Tapi dah.